RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai. Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 17, a neu 7 pan 10 ciang. Note in nasem khat nei-in, lo kuanin ahi zongin, tuu cingin ahi zongin, hong ciah ciangin ama kiangah, hong paipai inla, an nekna sabuai-ah hong tu in, a ci ding note lakah kua om na hi uh hiam? Ka nitak ankuang hong lui inla, an ka nek tui ka dawn khit matengin kawnggakin an hong pia in. Ka kham khit ciangin nang na ne na dawn thei pan ding hi. Nasempa kiang ci zaw ding hi lo ahi hiam? Nasempa in a topa thupiak bang zui ahih manin ama tungah a topa a lungdam ding hi. Tua mah bangin note in zong no tunga hong kisawl khempeuh na sep khit uh ciangin, kote in a kizen lo nasemte ka hih manun ka sep ding zah bek uh a sem ka hi uh hi, na ci ding uh hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tuni Lai Siangtho bulphuh in kha an vakna ngai ni. Khristu sungah kong it RVA a za ngai nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 17, a neu 7 pan 10na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah nasempa le silapa le a topa a kizopna thu, Topa Jesu in ah Pasian le eite kizop nadingin ah thugentehna nong genna thu i thei hi. A masa penin amah in bang gen hiam cih leh, note lakah mi khat in ah nasem khat nei-in, tua nasempa lo panin hong ciah leh, kei tawh an ne khawm ni ci-in ah sampah ding na hi uh hiam? Ahih kei leh ka nitak an nek ding hong bawl phot in ci-in ah sawl ding a, tua teh ka an nek sun ngak in ci ding, tua khit ban a tawpna ah kei ka man khit ciang ne pan in ci-in na sawl ding uh hi ci. Tua bek tham lo in ah, tua nasempa in zong a topa a sawl teng a sep khit teh, kei pen tavuan ci-in ah sep ding hong kisawl teng a sem khin bek ka hi hi, a kizen lo nasem ka hi ci ding hi ci-in ah gen hi. Cihnopna in ah sila le a tote kizopna, saya le tapeh kizopna, tavuan a kipiate khempeuh a kisep ciangin ah lungdam cih ding hi nai lo a, thaman a kipia ding ahih manin ah tua thaman bek a ngah ding hi pan hi. Tua ahih manin ah hih a topa in zong a nasem a silapa tungah a sawl bangbang a sep manin ah lungdam zong ci tuan lo ding hi ci hi. Bang hang, amah pen tua sem dingah a cial ahih man ahi hi. Tua bek tham lo in ah hih a sila nasempa in zong a topa sawl bangbang a sep khit ciangin ah kizen mahmah ing ci tuan lo ding ci-in a gen hi. Tua pen sum thalawhte in ah a tamzaw i thei khin ding hi. Khasum i san ding ciangin nitha bangzah ci-in ah nitha i san ciangin ah hong kisawl zah i sep leh i ngah ding hong kipia ding zah pen hong kipiak kul a, tua bek tham lo in khasum ahih leh zong kha khat sungin ah hong kisawl bangbang i sep ciangin ah i khasum zong a cingin i ngah pan ding hi. A val a i sep leh bek a val kilamen ngam pan ding hi. Tua khit ciangin ah i sep zah ding bek i sepna tawh zong nasep neite ahi zong a semte zong ah lungdam kiko tangtang tuan lo ding hi. Tua pen sila le a tote kizopna, sia le tapeh kizopna thu eite i telsa ahi hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa Jesu in a nungzuipite tawh a gen nopin bang hiam? Bang hangin hih gentehna gen hiam cih leh Pasian le eite i kizop ding dan hong genteh nuam ahi hi. Saya le tapeh, a to le silate kizop dan in ah hong kizomsak nuam hi lo zaw hi. Topa Jesu i a na, Pasian na tua-ah sem ka hih manin tua zah aman hong kei hong pia ding hi, cih bangin ah i sepna zahzah Pasian kiangah thaman ngen nuam a, tua tawh a nasemte i hih ding a deih loh man ahi hi. Tua bek tham lo, ama i nungzuipite in zong tuni Topa Jesu nungzui ka hih manin tua zah ngah ding, tua bangin hih leng tua sang a tamzaw ngah ding cih bangin ah lametna tawh nasemte ahih ding a deih lohna ahi hi. Tua hi leh amah in bang hong ngen hiam? Itna tawh nasemte hih ding hong deih hi. Tua ahih manin ah nu le pate in ah tate an nek tui dawn a piak ciangin amaute in tavuan ci bek a pia, a it manin a pia hi. I nute in ah itna tawh nawitui hong piak pen bangzah man ding kituat thei lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah zong leitung mite itna tawh a nuntakna hong piakna, hong tatkhiatna pen man kiseh thei lo hi. Tua ahih manin ah eite in zong amah tungah itna tawh na i sep ding deih hi. Thaman deihna tawh, thaman lametna tawh ahi zongin a nai ciangtanin nasepna tawh i sep ding pen deih lo hi. Tua ahih manin ah aman itna hong pia in, tua itna pen bangzah man cih kituat thei lo ahih mah bangin eite in zong amah tungah itna tawh na i sep ding hong deih hi. Tua ahih manin kong it ute naute, tuni in ah Pasian le eite i kizopna ah man seh ding, bangzah man ding, bangzah ka sep leh bangzah ngah ding cih tawh nasemte hi lo zaw in, itna tawh nasemte hi ding kisam hi. Nasemte i cih ciangin Pasian i it manin ah ama deihna zui ding. Topa Jesu it manin ah ama i thukhamte zui ding. Topa Jesu it manin ah mawhna bawl lo ding. Topa Jesu it manin ah cihtakna thumaanna tawh nungta ding. Topa Jesu it manin ah midangte tungah itna lang ding. Topa Jesu it manin ah midangte mawhna maisak ding cih bangin ah Topa Jesu it manin ah na hoih sem ding. Tua hong deih ahi hi. Thaman lametna tawh nasemte i hih ding hong deih lo zaw hi. Tua ahih manin Pasian le ei mihingte kikalah, Topa Jesu le ei mihingte kikalah i kipiak nasepna thaman in ah bang hiam? Itna hi in ah a man kiseh thei lo a, lungdam i cih ding hi. Itna i ngah ciangin ah en lungdam ding a, en zong itna tawh thuk kik ding hi hi. Tua ahih manin tuni in ah Pasian i itna hangin bang sem ding hi hiam? Pasian i itna hangin midangte tungah itna bangzah lak ding hi hiam cih thupi hi. I nu le i pate in ah hong itna tawh hong piaknate sum tawh man tawh tuat a thuk kik ding hi lo a, itna tawh i sep zawh zahzah i thuk kik ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho in ah bang theisak hiam? Topa Jesu in a nungzuipite tawh bang gen nuam hiam? Amah le a nungzuipite a kizopna, eite khat ciat le Pasian i kizopna pen thaman deih man hi lo zaw in, tavuan ci hi, a kizen nasem hi teh ci in ah pahtak nading deih man cihte hi lo zaw in ah, khat le khat itna kilahna, Topa Jesu itna pen en zong itna tawh thuk kik ding cih bangin ah nasemte hih ding hong deih hi. Tua ahih manin a za ngai mimal khat kim ciat in ah Topa Jesu tungah itna a lak zote le amah i itna manin ah na hoih a sem zote, midangte tungah na hoih a sem a itna a lak zote i zawh nang hanciam ni. Tua bangah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi. Khuamial sungah mi tampite tuang lam tungah khaici kivawh. hausak pa lungkimsak ven hi. Gamtat siatna sung om mite linggui lakah khaici kivawh bang hi. Sinlung siatna'n ling bang tuamin leitung thu tawh sun ni tung ta. Topa deihna a zui mite lei hoihna ah khaici kivawh bang hi. Sianmang sin thu pai bang pomin hong siam sianmang lungkimsak uh hi. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ven hi. Kuang lam tungah, lumsuang tungah, linggui lakah khaici kivawh na hi zong, khaici vawhpan nang hong deih hi. Gah tampi gah ding hong siam hen. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ven hi. Mite pianzia ding Jesu in hong genkhol zo. Khaici vawh Topa lungdamsak ni. Hong piangsak pa lungkimsak ven hi. Tu-in innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. Innkuan nuntakzia cih thulu nuai-ah tuni innkuan sungah nute le tate kizopna thu tawh kisai tawmkha kikum dih ni. Nute le tate kizopzia pen nam tampi takinah kikhen thei hi. Tuate sung panin pilna siamna a khanna panin nute le tate kizopna a pengsak dingin man inn sungah naungek kibawl thei a, tano a deihte hangin midang naubu kawmin tanei nute zong kiom ta hi. Tu-in ahih leh i kikum nop thu in nu gil sung pan a piangkhia tate le nute kizopna thu tawh a diakdiakin tuni kikum dih ni. Israel mite pupi sung pan Jacob, amah le a nu Rebekah, a pha le a sia ah a kizopna hangin a innkuan sung le a tapa Jacob tungah a piang thuhoih le thusiate i thei hi. Galhang Napoleon in nute thupitna, nute manphatna tel theih mahmah ahih manin nauluai a vei khut in leitung uk hi, na ci liang hi. Moses in Israel-te kum tampi sung a makaih zawhna a hangin a nu tawh a kizopna hoih masak ngiat ahih manin i mangngilh loh ding nakpi takin thupi hi. A masa in ah numei, nungak le nu le pa vaipuak. Nute le tate kizopna a picin theih nadingin pate peng tuan lo a, tua mah bangin numei nungakte tungah zong vaipuak om veve hi. Numei khempeuh in a kim a pam bangbang hitaleh lungdam, maitai, lungkimin a om den zawh nadingin hanciam ding uh hi. Nu le ta kizopna a hoih theih nadingin nungak hun a kipan kiginkholh ding thupi mahmah hi. Kizopna ah tanote in nu le pa tatzia a tamzaw hong etteh uh hi. Nu le pa thatang puakzia, lungsim ngaihsutzia le duh le deihdante a kipan tanote tungah a tawm a tamin kilangkhia kik hi. Tua ahih manin a manpha ngimnate nei-in i khuasuakzia, lungsim pumpi le khalam nuntakna ah i kilapsang tak ciangin tanote adingin nuntakna bucing hong suak a na hi hi. Nu le pate in a hoih theih penin i hanciamnate hangin kim le paam hong hoihsak zo pah a, tua in tanote mailam kalsuanna ah a manpha khantohna tampi hong suaksak hi. Nu le pate in i vaipuakte tel ding thupi mahmah hi. Leitungah khangnote i awk nading a dimin ah om hi. Mi tampite in huaihamna le noptatna in zol zol zel hi. Lungnopna lampi ahi dinga a ngaihsut uh a tawpna ah a kihtakhuai khat a om khinkhian ahih lam thei lo uh hi. A duh peuh uh ne-in a ut bangin gamta uh a, a thatang uh bei-in khangno tampi si uh a, hih leitung le hong tung ding leitung tanlawh uh hi. Tua ahih manin nute in tate pen a gil sunga a pai lai a suah ma pekin sihna siatna gal a do zawh nadingin kiginkholhsak ding thupi mahmah hi. Bangci bangin kigingkhol ding i hi hiam cihleh, nu khempeuh in Pasian biakna tau tungah a tate uh ap henla, a suah ma uh le a suah khit uh ciangin Pasian tungah lungsim takpi tawh ap uh leh hih leitung koi bangin hong kikhel tam maw cih lungngaihhuai hi. Nute i nuntakna ah lungsim puakzia hoih neih nading a thupitzia Lai Siangtho in hong hilh hi. Israel minamte a gumkhia ding Samson Pasian in a teel laitakin Pasian vantungmi khat in a nu kiangah a gen thu in, kidawm inla lenggahzu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ne loin a nin bangmah ne kei in ci hi. Gamlak Vahna a lian 6 a neu 3 ahi zongin ah, Siampi Lian a lian 11 a neu 1 panin ah 47na sungah i mu thei hi. Naungek a suah ma a patah ding a thupitna mi tampi takin ah neuseh kha uh hi. Vantungmi in tua ci seh lo hi. Nu zongsatnate in naungek mailam ding sukha ahih manin i duh i deihte kidek ding kisam hi. Tua ahih manin tanote a suah ma-in a nute utut in omin huaihamin lungtomin genhak le a ta tungah zong tuate kimu pah hi. Hoih lohnate tate in gam bangin hong luah uh hi. Ahi zongin nu in themkhat zong hoi loin hoihtakin gamta a kidek kidamin ama deihna a nial le migi-in lungnemin a huaiham kei leh tua zia le tong hoihte a tano in luah hi. Nu gil sung mahmah pan a hoih a kizopna a thupi zia vantungmi in na gen phapha hi. Thukhente a lian 13 a neu 14na sungah kimu thei hi. Tuiphumpa John tawh kisai-in ah vantungmi in a pa kiangah gen thu in, amah hong suah ciangin nang na lungdam mahmah ding a, midang tampite in zong hong lungdampih ding hi. A suah phet a kipan Kha Siangtho tawh kidim ding hi, ci-in ah i mu hi. Luka a lian 1 a neu 14 le 15na ah i mu thei hi. Topa Jesu in vantung gam min ciaptehna sungah Tuiphumpa John sangin a lianzaw kuamah om lo hi, na ci hi. Topa nasepna dingin pumpi thahatna a thupi zia Tuiphumpa John nu le pa tungah vantungmi in hong hilh hi. Bang hang hiam cihleh pumpi cidamna a susia thei khempeuh pen khalam nuntakna zong a susia ahi hi. Tua ahih manin naupang bangci makaihin bangci kep ding ka hi uh hiam? Hong hilh in, ci-in thungetna tawh nu khempeuh in i Honpa belin Lai Siangtho sunga Topa Jesu hong hilhna tawh kituak a i kalsuan zawh le a kisapna bangin i biak Pa Pasian in pilna siamnate hong pia thuah lai ding a, tate a makaih siam nu hoihte i suak ding hi. Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. Zing ni hong suak, itna tawh maipha, tho inla lau kei in. Pilna siamna itna tawh sem a, sianmang sung pumkhat bang. Tua in Khristu kutsa pawlpi sungah CYC te khangnote hi. Tua in Khristu kutsa pawlpi sung khuavak thak bang, kha suahtakna lungmuan bulphu Sianmang ading semkhia, lametna le thungetna tawh semkhia, CYC te lungkim tuakin semkhia. Tua in Khristu khutsa pawlpi sungah CYC te khangtote hi. Tua in Khristu khutsa pawlpi sung tua vak thak ta, kha suahtakna lungmuanna hi. Tua in Khristu khutsa pawlpi sungah CYC te khangtote hi. Tua in Khristu khutsa pawlpi sungah CYC te khangtote hi. Tua in Khristu khutsa pawlpi sung tua vak thak, kha suahtakna lungmuanna hi. Oh, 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 CYC te. Oh, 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 mapang khawm hi. Oh, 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 CYC te. Oh, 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 mapang khawm hi. Oh, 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 CYC te. Oh, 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 mapang khawm hi. RVA Zomi Tedim tongluan panin keimah Sister Francisca Ciang Ngaih in cidamna tawh kisai na kal silzel in cih thulu tawh kong gen ding hi. Mihingte pumpi tunga om vante lakah kal zong a thupi mahmah khat ahi hi. Kal in nisima i nek le dawn teng lak pan gu a suak thei ding nate hong hepkhiatsak hi. Tua ahih manin i kal i nasep pen pumpi adingin thupi mahmah hi. Tuhun ciangin mihing pawlkhat a tui dawn uh tawm lua hi. A dangtak uh ciang bekin tui tawmta dawn uh hi. Pawlkhatte bangin tui siang dawn loin coffee le a vot bung cih bangte bek dawn uh hi. Tua bek hi lo, tuhuna i zat dawn theih, nek theih pah, nek le dawnte ah chemical ki-el ahih manin, tua chemical-te in i nek le dawnna pan i pumpi sungah hong lutin pumpi ading natna pawlkhat hong puak hi. Tua bangin i nek i dawnte lakah chemical a tam semsem ciangin tua gute hong hepkhiatsak ahi. I kal i nasep hong tam semsem hi. I kal zong sik tawh kibawl hi sam loin si le sa mah tawh kibawl ahih manin nasep a tam ciangin gim thei, tawl thei-in zong sia thei hi. Tua ahih manin nisima i nek ante lak pan a ninteng hong silsak kalin a sawt ciangin a tungah a ninte kikholkholhin tuate hong tam ciangin suang hong suak hi. Tua suang hong lian tektekin a tawpna ah kal hong susia in kal in na sem thei nawn lo hi. Tua ahih manin hih bang hong pian loh nadingin i kal pen i silzel kul hi. Hih kal sildan zong a lamdangpi hi lo, sum zong tampi bei loin mi khempeuh i hih zawh ahi hi. Ak awmsa lei-in huan ding hi. Tua khit ciang maipuang phel nih suahin tuate min ta inteh na cih ciang sen nannan tawm khah ding. Tua khit ciang thukkhia-in kuang sungah tampaya pum khat sukin tua teng a bei dong ne siang ding. Tua bek hi lo, maipuang meh tui bawl zel lecin zong i kal ading hoih mahmah hi. RVA Service panin Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.